Tere ka minu poolt kõigile loovusfoorumi osalejatele, loovusfoorumil osalejate. Minu nimi on Gertrud Kasema, olen Tallinna Ülikooli kasvatusteaduste doktorant ja sellel päeval, kui minu kaks lühikest ettekannet kavas on, olen ma Tšehhimaal doktorantide suvekoolis, nii et seekord siis läbi kaamera silma jõuan teieni. Minu esimese lühikese ettekande teema on usin tüdruk ja rahutu poiss. Kas nii ongi nagu paistab? Ja panin siia küsimärgi sellepärast, et kutsuksin teid natukene kaasa mõtlema sellel teemal. Alati ei ole asjad nii, nagu nad paistavad, nagu me kõik teame. Ja vahel on see ka paratamatu, et me vaatame maailma läbi lihtsustatud arusaamade, lihtsustatud hoiakute. See teeb meie elamise kergemini mõistetavaks ja igapäeva elu toimivaks. Aga vahel oleks hea need lihtsustatud arusaamad küsitavaks teha. Ja tahaksin teiega rääkida kahest koolis, klassiruumis ja eelkõige põhikoolis väga tüüpilisest tegelasest. Need on siis usin tüdruk ja rahutu poiss. Sellised stereotüüpsed tegelased võiks öelda, kus kogu õpilane on taandatud ühele peamiselt silmatorkavale iseloomu joonele. Kõigepealt siis usinast tüdrukust. Kes ta on? Ta on vaikne, teeb tunnis kaasantud ülesandeid, kodused tööd on tal enamasti kõik õigeaegselt esitatud, õppeedukus on tal keskmisest kõrgem, aga ta on ka suhteliselt vaikne selle koha pealt, et kui õpetaja midagi küsib, ega ta väga vastama ei kippu. Ja rahutu poiss, millised on siis tema peamised jooned, käitumisjooned, ta segab tihti tundi, ta räägib õpetaja jutule vahele, ta on rahutu, ta füüsiliselt kipub klassiruumis ringi liikuma ja tema õppeedukus on ka väga tihti üsna kesine. Loomulikult on lisaks usinatele tüdrukutele ja rahututele poistele klassis ka hulk teisi õpilasi on nii rahutuid tüdrukuid kui usinaid poisse ja kõik võimalike muude iseloomujoontega õpilasi. Aga kuna need on sellised väga stereotüüpsed ja tihti ette tulevad, siis seda puhku räägiksin just nendest. Ja minu suur mure on usinate tüdrukute pärast. Miks? Tundub ju, et neil pealtnäha läheb koolis väga hästi. Hinded on head, nad lähevad edasi kõrgkooli tihti õppima. Aga mure on mul selles, et väga tihti muutuvad need usinad tüdrukud hinnetes sõltuvaks. Nendes saavad hindesõltlased. Mis see tähendab? Tähendab see seda, et väga tihti ei teadvusta nad enam, miks ja mida ja milleks nad üldse õpivad. Nad teevad seda lihtsalt sellepärast, et see on see, mida neid koolis oodatakse. Vahel näevad nad hariduses enda tulevikku. Nad näevad seda ja usuvad sellesse, et kui nad hariduse kaudu edasi püüdlevad, siis jõuavad nad tööelus edukale positsioonile. Vahel aga on tegu tõsiste enesehinnangu probleemidega ja seda enesehinnangut üritatakse siis heade hinnete kaudu turgutada. Mõlemal juhul võib aga juhtuda see, et kooli lõpetades, hariduste lõppedes, tööellu astudes tabab seda usinat tüdrukut suur pettumus. Selgub, et tööturg on sooliselt segregeeritud, seda nii horisontaalselt valdkondade kaupa kui ka vertikaalselt, mis siis puudutab inimese positsiooni mingis ettevõttes või organisatsioonis ja samuti on tööturul suur palgalehe. Ja pettumus võib siis tulla sellest, et selgub, et püüdlus ja pingutus, mis on tehtud hariduse nimel, ei olegi ennast ära tasunud. Ja tüdruk, kes oli madala enesehinnanguga juba koolipäevil, võib tulevikus hätta jääda selle sama enesehinnanguga, mida siis ei turguta ka enam head hinded. Teine tüüpiline tegelane koolis on rahutu poiss. Kas ka temal on probleeme? Loomulikult. Üks probleem on muidugi see, et tema õppeedukus on väga kehv ja teda tegelikult väga ei näigi huvitavad see, mis koolis toimub. Ja mitmed nendest poistest, keda olen interveerinud ise oma uurimuste käigus, on ka öelnud, et neil on lihtsalt igav. Selliste poistega seoses räägitakse sageli, et oleks rohkem koolis vaja rakendada aktiivõppe meetodeid, avastusõpet ja kõike muud sellist, mis klassiruumis olemise
ja seal tegutsemise põnevamaks teeks. Olen sellega absoluutselt nõus, kui tahaksin siin kohal meelde tuletada, et seda sama vajavad ka tüdrukud ja vajavad väga hädasti. See, et nad tunnis vaikselt ja rahulikult istuvad, ei tähenda seda, et neile seal väga meeldiks. Pigem on see tegu selles, et asi selles, et nad on õppinud vaikselt ära kannatama. Nad on leplikud, sest selle sõnumi on nad saanud kaasa juba kodunt. Ole vaikne, ole kannatlik, ole leplik. See on sinu kui tüdruku jaoks õige käitumisviis. Kui nüüd poiss valjuhäälselt klassiruumis oma rahulolematust väljendab, siis õpetaja paratamatult peab teda korrale kutsuma. Ja nii kulub suur hulk, eriti just põhikooli tundides õpetaja tähelepanu ja energiat sellele, et ohjata rahutuid poisse. Ja siin saab poiss ühe sõnumi. Mis siis, et tähelepanu, mis ta saab, on negatiivne? On see siiski tähelepanu. Õpetaja paneb teda tähele. Ja samal ajal istub ees või tagapingis vaikne tüdruk, kes teeb kõike nii, nagu tegema peaks, nagu talt just kui oodatakse, ometi ei saada selle eest mingit tunnustust, teda just kui isegi ei märgata. Oht, mis rahutud poissi võib tabada, on ka see, et tema jaoks haridus muutub teise järguliseks. Ta näeb, et ta saab koolis hakkama ka ilma liigse pingutuseta. Üks põhjus, miks ta ennast väga ei pinguta ja miks ta haridust ebaoluliseks peab, võib olla ka selles, et ühiskonnas tervikuna kipub olema nii, et see, mis on seotud naisega, on justkui vähem väärtuslik kui mehega seotu. Ja kuna hariduses on õpetajana reeglina klassi ees naine, siis võib olla ka üks põhjus tema rahutusele ja protestile see, et ta lihtsalt ei aksepteeri naisõpetajat. Ta ei aksepteeri seda õpetajat klassi ees kui autoriteeti. Ja teadmine, mis tuleb läbi selle naisõpetaja, ei ole tema jaoks tähtis. Kui ta nüüd edasisse ellu astub, võib juhtuda kaks asja. Ta kas saab hakkama või ei saa. Väga tihti jõuab ta vaatamata oma puudulikule haridusele päris heale positsioonile. Ja siis on tema kooliaegne kogemus saanud ainult kinnituse, et haridus tõesti polegi oluline. Loomulikult võib juhtuda ka vastupidine. Poiste toimetuleku strateegiad koolis on tihti ebakonstruktiivsed ja lõppevad koolist välja langemisega. Ja päris ilma haridusega, ära hariduseta tänapäeva ühiskonnas ikka tõesti hakkama ei saa. Sellised nad siis on. Rahutu poiss ja usin tüdruk. Mis nüüd õpetaja teha saaks peale selle, et märgata, et sellised tüübid on olemas ja et kuidagi tuleb ju nendega seal klassiruumis hakkama saada? Esimene asi, mida minu mõelest õpetajad teha võiksid, mida mina olen ise enda puhul hästi palju rakendanud, on see, et reflekteerida ise enda koolikogemuse üle. Kuidas oli kool siis, kui mina seal käisin koolipoisi või koolitüdrukuna? Ja mida ma sealt kaasa sain, mis mulle õpetajate juures meeldis, ei meeldinud, mis oli see, mida tahaksin ise teisiti teha, mille võtan kaasa kui hea eeskuju. Teine asi, mida teha saab, on loomulikult oma käitumistunnis tähelepanelikult jälgida. Küll on aga siin see probleem, et tihti see, mis me teeme, on alateadlik. Ja põhineb hoiakutel, mida me ei ole ise enda jaokski teadvustanud. Ehk et see, et me ütleme, et jah, me niimoodi mõtleme, arvame ja teeme, ei pruugi alati kokku minna sellega, mida me tegelikult teeme. Ja siin võiks abiks olla näiteks hea kolleeg, keda kutsuda oma tundi jälgima, kes siis aitaks pärast tagasi sidestada, mis seal tunnis ikkagi toimus, kellele kui palju tähelepanu pöörati, kas oli mingeid momente, mida oleks võinud teisiti lahendada, Et kõrvalt vaataja pilk on selles mõttes märksa objektiivse. Ja julgustuseks tooksin siin kohal näite Rootsist, kus käisime just aasta tagasi külastamas üht kooli, kes osales ühes soolise võrdõiguslikkuse projektis, kus siis õpetajad vastastikku filmisid üksteise tunde videos. Ja vaatasid pärast koos ja analüüsisid neid videoid. Ja õpetaja, kes meile videot ise endast näitas, naeris seal juures laginal, kuid ütles, et kui ta esimest korda seda vaatas, pidi ta tõepoolest lausa šoki saama. Ja video, mis ta näitas, oli siis käsitöö tunnist, kus üks tüdruk seisis õpetaja nina all ja üritas saada õpetaja tähelepanu. Ja samal ajal õpetaja mitme minuti jooksul jätkas vestlust poisiga tagapingis. Ja võt just niimoodi nähtavaks tegemine vahel aitab mõista paremini, et on asju, mida me teeme, mida me võib-olla võiksime teisiti teha. Lõpetuseks soovin teile kõigile jõudu õpetaja raskes töös ja soovin teile lihtsalt
kannatlikkust ja tähelepanu võimet märkamaks, et klassiruum on täis erinevaid isiksusi, erinevaid individuaalsusi ja et kuigi paljud neist tulevad kaasa kodust kaasantud seljakotiga, ehk siis juba välja kujunenud hoiakute ja käitumisviisidega, saab kool siiski siin midagi ära teha, saab muuta teatud hoiakud ja käitumisviisid küsitavaks, saab toetada õpilaste nõrku külgi, saab aidata neil arendada oma tugevaid pooli ja saab teha üht-teist selleks, et kui need tänased lapsed ükskord tööellu oma isikliku ellu astuvad, et siis ei oleks nende valikud töö- ja eraelus piiratud see läbi, kas nad on olnud koolis poisid või tüdrukud. Tänan tähelepanu eest!